وبركاته. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إياه نعبد وإياه نستعين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Bapak-bapak dan ibu-ibu, tomatoa malebbiku engka maneng hadere, tionrong malebbi e, iyanaritu masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi tau simata engka rajing roasi masijie sibawa berejama, insya Allah mancaji tamunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isengnge tamu ipakalebbi. Ya, ipakalebbi sengnge tamu. Narekko loki bertamu ri seddie kampong atau ri seddie bola, pasti ilayaniki dengan baik. Narekko napahammui, ya, ero paddupa tamue. Narekko napahammui ero punna bolae, loki bertamu, pasti, ya, naposisikangngi sebagai tamu, napakalebbiki, napersilakangngi tama. Kemudian dihidangkan sebuah minuman atau makanan, sekurang-kurangnya minuman. Ya. De'na patuda bawakki. Ero tamue mappakkuro. Ya. Kita datang di masjid, loki masjid mabberejama lima wettu, berarti termasuk tamunna Puang Allah Ta'ala. Jadi nigi-nigi rajin lo mabberejama di masjid e, berarti ipakalebbiki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Ilayaniki ki Puang Allah Ta'ala. Yakkai derajat pada Puang Allah Ta'ala, yaddampengi dosa-dosae. Paling tidak sekurang-kurangnya nahargaiki Puang Allah Ta'ala, napakalebbiki Puang Allah Ta'ala ri lalenna atuo-tuongetta. Kenapa hadirin? Nasaba iya masiji e naparentangki Puang Allah Ta'ala, nasunnakaki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk bangungi sarekkuameng yonroi mabberejama. Yonroi massempajang. Magi tana ki bolata, wedding mutoki ki bola. Tapi massempajang sunna'mi. Ya. Ri wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mallekka dapureng hijrah dari Makkah Al-Mukarramah menuju Madinah Al-Munawwarah. Yang pertama-tama dibangun Nabitta ero, de'na tappa nakkappli bola. Tidak beli tanah untuk pribadinya, keluarganya. De'na pada idi ko mallekka dapurki, misalnya loki Nunukan, loki Kalimantan, pertama harus sappa tanah pribadi. Makkappling tanah untuk membangun rumah pribadi. Iyapa Nabitta wettunna hijrah, mallekka dapur pole Makkah Al-Mukarramah menuju Madinah Al-Munawwarah, yang pertama dibangun masiji. Inaro Masjid Nabawi pertama nabangun. Tania teppa bola nabangun. Tania teppa tanah nelli untuk pribadinna. Ya. Jadi perlambang bahwa, pertanda bahwa kita memang diperintahkan untuk roasi masiji e. Diperintahkan untuk meramaikan, memakmurkan masjid dengan salat berjamaah, dengan amalan-amalan yang lain. Nasaba ero masiji e ya, tempat untuk menyatukan hati-hati kita, untuk mempersatukan umat, onrong untuk passiddiki maneng. Nasaba degaga, ya, sewa-sewa passiddiki pasangadinna agama atau pasangadinna masiji. Coba gere, ero inga berjamaah ki masiji. Masya Allah. Massiddi maneng atinna. Makessing maneng aga senna, sifat-sifatna, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan merubahnya, memperbaikinya. Semua kesalahan, semua keburukan, kekurangan, kejelekan, lambat atau cepat, pasti Puang Allah Ta'ala naperbaiki. Napakessing ero dengan secara bertahap. Ampe-ampeta, sifatta, kelakuanta, ya. Yang tadinya mungkin ada perasaan sombong, yang tadinya ada perasaan dengki dan sebagainya, hasad, iri, secara perlahan ero naperbaiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko istiqomah kemuki, rutikki, ya, mabberjamaah ki masiji. Dengan niat karena Allah, semata-mata mencari ridha Allah. Bukan datang untuk pamer, bukan untuk datang dilihat orang, memperlihatkan ibadah kita, bukan yang lain, tapi semata-mata karena Allah. Magai? Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir." Sesungguhnya, sitongeng-tongenna, iya tau simataroasi masijie sibawa berjamaah, makmurkan masjid, itulah yang dikatakan sebagai orang beriman kepada Allah dan hari akhir. Ya. Jadi, yaseng tau mateppe lao ri Puang Ta'ala, nennia mateppe lao ri kampong akhirat. Narekko engka tau simata rajin mabberjamaah, idi maneng namassu, insyaallah. Walam yakhsha illallah. De gaga naitauri, passangadi lao ke Puang Ta'ala ba naitauri. Tidak takut kepada ancaman-ancaman. De naitauri ancamannya, siapapun yang mengancam, siapapun menghalangi untuk datang ke masjid, de nahiraukangi, de naitauri. Kumi Puang Allah Ta'ala mitau. Walam yakhsha illallah. Fa asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Mereka-mereka itulah yang diharapkan mendapatkan hidayah. Idi rajin mabberjamaah, masih diharapkan untuk mendapat hidayah. Magana ero de narajin mabberjamaah, bagaimana mau diharapkan untuk mendapat hidayah? Idi lagi rajin mabberjamaah, diharapkan mopi untuk mendapat hidayah. Karena yang Allah minta dalam setiap amal ibadah kita adalah keistiqomahan. Ipannennungeng, pannennungengnge. Itu yang sulit. Ya. Karena suatu amalan itu nanti Allah berikan kualitas. Ya. Napallise Puang Allah Ta'ala setiap amalatta narekko istiqomah pi. Ya, terkadang amalnya itu belum ada isinya. De'pa namalise, belum berkualitas itu amal. Nanti kalau kita sudah istiqomah, ipannennungenni berkualitas itu, insya Allah. Ya. Dan itu Allah Subhanahu wa Ta'ala biasa matikan orang sesuai dengan kebiasaannya. Ya. Aga-aga ipubiasa esso-esso, aga ipubiasa ijama esso-esso, ya tero matu yala paccappureng mate. Diakhiri dengan kematian, dengan perbuatan kita. Narekko rajiki mabberejama ki masiji lima wettu, narekko engka muki ki bolata. Tegi-tegi ki monro, engka ki jamatta, engka ki darata, galutta, kantorota, balu-baluta, ya, mabberejama ki. Usahakan mabberejama. Narekko de'ga masiji pale, na engka siare-are tau sibawatta, usahakan yolli mabberejama. Yadakangi berjamaah. Apakah di toko ataupun di salah satu tempat. Usahakan ibiasakan ro mabberejama. Ya, karena pahalanya lebih besar. Ya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko rajiki mabberejama, ternyata napoleki seng ajjaleng, nasaba seng ajjaleng kade nirisseng, ri seseta maneng. Yasengnge kematian tidak menunggu harus tua, de natajeng makkeda matoae, atau malasaki, atau kecelakaanki. Tapi tergantung ajal. Berdasarkan ajal, bukan berdasarkan umur, de'na berdasarkan penyakit, tapi berdasarkan ajal, ketentuan Allah. Ya. Tapi narekko rajin mabberjama, tapapole jalangnge, mattengngang mabberjama, insya Allah husnul khatimah. Mati paccappureng deceng, nacappuri deceng. Tapi narekko mattengngaki boto, maddomeng, tapapole jalangnge, kira-kira mati jaminakka? Mati su'ul khatimah. Nacappuri ja. Ya. Mattengngaki maggosip. Ada pura igosip. Igosip imangnge. Igosip panitiae. Tapapole jalang mateki koro, tapallenna bawammi. Ai, mati cilakani. Ya. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engkaki simata roasi masijie. Terlebih-lebih waktu subuh ini. Ini pilihan. Azan dikumandangkan di waktu subuh. Kita datang berjemaah. Luar biasa, ini merupakan panggilan, panggilan mana Puang Allah Ta'ala. Ya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engka tu tellu panggilan. Panggilan azan, yang kedua panggilan haji, yang ketiga panggilan mati. Tega lo pilih? Ya. Tega pilih panggilan azan, panggilan haji atau panggilan mati? Ya. Maka hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mesti kita lalui semuanya. Ya, panggilan azan, panggilan haji, panggilan mati. Panggilan haji mudah-mudahan Allah mudahkan dipanggil Allah Subhanahu wa Ta'ala di lain waktu. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi masijie sibola-bolata engkaki simata roasi nasibawai amala, amala sibawa berejama. Nasaba nanti di akhirat menjadi saksi di akhirat. Ini masjid nanti Allah rubah menjadi kendaraan. Melewati jembatan Siratal Mustaqim secepat kilat. Yang mana jembatan itu lampe'na 1500 tahun perjalanan. De'na 1500 kilo, tapi 1500 tahun. Sementara sessoki akhera 1000 taung ki lino. Nah, ini hitungan akhirat. Hitungan essona akhera 1500 tahun. Kira-kira maga lampe'na ro? De' gaga batasna. Na mesti di sellengnge umma'na Nabitta iyola maneng ero matu jembatangnge. Mesti dilewati, kecuali kapere'e. Kecuali orang kafir tidak melewati itu jembatan, langsung bammi pacuru, tama ranaka. Pallua-luai apinna, ipallu-palumpai apinna, ranaka. Waquduhan nas wal hijarah. Bahan bakar api neraka itu manusia dan batu. Niga manusia? Kapere'e. Ya. Ini kan pada itunu, siapa dibakar, siapa dipanggang adalah orang Islam yang munafik, yang musyrik, yang fasik, yang bermaksiat, yang tidak ke masjid. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Bahkan nasa Nabitta termasuk yasengnge to munafik narekko de' nalo mabberejama ki masiji'e. Nasa Nabitta makkada. Ya. Yasengnge to munafik. Yasengnge to munafik, selleng muto, selleng. Ero munafik ri sesena Nabitta riolo, bae, narekko mabberejama assara, mabberejama loro, mabberejama mangaribi, monrina Nabitta massempajang di saf kedua, saf pertama. Monrina Nabitta. Tapi ku isyai siba subuh, de'ni gaga, lennye'ni. De'ni gaga massempajang subuh sibawa massempajang isya ke masjid, de'ni gaga ke Masjid Nabawi. Nabitta tuli makkutana, tapi de' podang sahabat, makkada magiro, si fulang, si fulang. Tuli de' gaga ku isya sibawa subuh. Nabitta riso. Agaro sabarna. Setiap subuh sibawa isya de' gaga mompo, de' gaga jumpa ke masjid e. Emina mompo ke masjid e narekko wettu loroi, assara na mangaribi, tellu wettu. Ternyata tiba-tiba turun ayat. Ya. Ipodangki Puang Ta'ala, oh, surona Puang Ta'ala, he Nabi, Ternyata di sisimu itu, di antara sahabatmu itu ada orang yang munafik di antara kalian, di antara sahabatmu. Ada munafik. Ditunjukkan oleh malaikat Jibril bahwa inilah orang-orangnya yang munafik, yang tidak muncul salat subuh dan salat isya di masjid. Itulah orang-orang munafik di zaman Nabi. Tapi narekko lima wettu, aga senna ro? Lima wettu de' nabberejama masjid, aga senna? Hanya Allah mengetahui. Ya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul biladi ilallahi masajiduha, wa abghadul biladi ilallahi aswaquha." Onroang, ya, tempat kaminang napoji Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino, iyanaritu masiji. Jadi, narega onroang kaminang napakalebbi Puang Ta'ala, napaturu pammasena Puang Ta'ala, napaturu barakka'na Puang Ta'ala. Narekko Puang Ta'ala melo paturu barakka'na, pammasena, pertama-tama napaturu malalui masiji'e. Ki masiji'e jolo. Jadi, nigi-nigi tau rajin mabbere jama, majeppu lolongi barakka, lolongi pammase. Begitu pulang, lisu lo bolana, siruntu benena, siruntu keluargana. Lolong maneng barakka. Apalagi narekko beneta lo toni masiji abbere jama, lo tong barakka. Natiwi bolana, mabbarakka bolae, mabbarakka ana'e, mabbarakka sininna jama-jamatta. Namaseki tu Puang Ta'ala, lo ke pammase maneng, sehingga laleng bola siamase-maseki, malebene siamase-masei, ana siamase-masei, ya, karena mabbarakkai.